Hello mayam, maktada mayam ikuno na kuramjari. Ngasi aina sagadoi mathel sidi yerum thongba, mayan soyabin, alu, kobi le satpi mayam mix tawraga thongba, aduga ametpa, yongchak maru, fafar, konaba mana masing khara, champut, nga ayaiba, ataydi thoidokpa yaudre. Mayam adudi chaba haujarage ko mayam. Morok sih udah sabar. Mau sawam deh. Chaba loire mayam hinjang su sa thokre chak su loi cha thokre ada sigi morga saru bada samandana ai siram dore ado mayam ai channel sibu mayam na support to view like share subscribe comment view man da hajeri